Kardom, aphrangsi neli ahin pen kadokave Karbi arat atum an seme neli ahin pen kardom pipajirlo, kardom. Si pini labangso Chingri Re a channel along neli isi chihu chiput si neli nanglitum aphan neli labangso video nangvanpiji si labangso video along nanglitum kecheng pen kejut nanglangdun thuinon si neli non election kilik hedi, election kilik si la election kilik atum aphan si MP atum aphan si neli isi karjuji alamthe si neli non pangcheng ponpo si kechengsi lapu abang ke BJP lo lapen lapu abang ke Congress lo, lapu abang ke APHLC si neli atum kopisi non election haidet te kopisi keklemji ma si neli laso alam aputhak si neli alanglitum aphan arju ponpo si non karju pon kechengji abang ke neli BJP aphan si neli arju pon paprangpo. Nangli BJP, nangli BJP MP si nangli non labangso election ahut nangli jongsi haidet pute rat atum aphan kopilo keklempiji? Lapen rat atum aphan kopisi aning kehang ason kepaplengpiji ning hang? Neli ke kedamtang ason thaksi neli ke non MP setame neliphan pahai dunlo pulo tangte neli ke atok ano mate Karbi Anglong adang an ke neli kepaplangpet le thekthe setame alanglitum aphan neli chelang ponpo. Lapen Hemprek setame penang ke la MP election jongsi kehailo pulo tangte neli ke Hemprek abang ke non pen ta vaidak klarsap pen neli ke kevanpilo. Lapen alanglitum chongda chotolo avarsai do-an setame neli alanglitum aphan joike joivan pensi neli kemesen pen a business neli alangtum aphan pipo. Lapen alanglitum kedo kethak kasiksak along an setame neli kejokdunpo. Neliphan nepahailo pulo tangte. Lapen alanglitum kecharli punon ke lapen chongda chotolo ahin punon lapen alanglitum kopi asai kemesen asai keklem an along ke neli langdunpo lapen neli Hemprek jongsi vanlo pulo tangte alangtum amena mena ajakong lapen amena mena kethek pen setame alangtum mesen pen kejoike pen choklem ilongpo lapen sakuri setame alangtum kethek jongsi dolo pulo tangte alangtum easy pensi alangtum sakuri setame longpo. Ha Guwahati ta ho, ha Bombay ta ho, New Delhi ta ho, halahai hala pu-an alangtum dam nangnelo. Dak mena Karbi Anglong amatsi alangtum sakuri punon ajat non dak pen amatsi alangtum appointment longphitpo. Lasi neliphan jongsi non duha kilik setame neliphan la BJP asong aphan mate MP election along nangpahaidunlo pulo tangte neli ansosi si chelang ponthupo. La-anlo neli ahin pen tangte. Tangte lapu BJP MP pen seme lamthe arjulonglo si non abang ke ako neli Congress aphansi arju ponthupo. Tangte nangli Congress MP si nangli non labangso election haidet te nangli kopisi klemji ning hang lapen rat atum aphan kopine mate ning kethe kopisi ning rat atum aning kehang keplengji ning hang ma si nangliphansi neli kothat arju ponthupo. Neli ke non kevangji MP kilik jongsi rat atum nangpahai pidundet ipu tangte neli ke kachingthur avarsai loksi neli ke klem ponji. Mane kachingthur avarsai abang ke mane lahelo Hemprek, Hemprek ke neli ke anuttin aphan ta pikraipo. Bangso Hemprek ke. Bangso Hemprek ke neli anuttin aphan ta pikraiji. Laso Hemprek ke lahenlo je Karbi Anglong ekdom mane matha un-e pin, mane chini un-e pin an aka-develop si vanji. Bangso ka-develop ke kopi pulo pulo tangte neli ke rong ajo anta buka ali pinchong lapji lapen chainong chelong anuttin aphan pron repji neli ke. Lapen hemso anta pilapji. Lasi rong atovar monit atum chelat un-e pin an kachingthur si neli ke vanji. Labangso kachingthur un-e pin, gari motor anta vek un-e pin, halabangso kachingthur si neli ke vanji. Lasi non neli MP nangpahai non, lapen Hemprek abang ke neli ke vanvekpo, lapen 244 Article A abang ke compulsory neli ke vanvek si vanpo. Rat atum aphan kachingthur avarsai plengse sakuri ta kejoi pen pilapji neli ta. Sakori thu ke, Karbi te Karbi aphansi neli ta chipilapji. Lasi kachingthur avarsai abangke neli ta non MP haidetlo putangte non pen ama, pinap pen ama si neli ke klem hitpo. Lahelo, neli lamchak ke. To non abangke ako lapu Congress pen sitame alamthe chipi-etlo dei. Si non abangke ako karju ponthuji abangke neli last karju ponthuji abangke pu APHLC MP aphansi neli arju ponthupo si. Nangli MP, APHLC MP si nangli rat atum aphan nangli ko-an chinghon lapen ko-ansi nangli rat atum aphan aning pathe mate nangli ning kehang kopi asonsi do si nangli than pachiniji ma? Arju tangdet apot than nangkokpo. Neli ning aklong alam abangke lapu helo. Lasi non kevangji apor jongsi rat atum akar-i lapen rat atum akemang alangtum aning hang pulo tangte neliphan nangpehai non. Neliphan nangpehaidet pen neli keklemji aphuthak neli jasemet Hemprek mo pen pu korte atum ta Hemprek alam pulo. Seta neli ahin pen ta Hemprek henlo neli keklem kenangsot, aphrangsi keklem ponji. Seta neli ke ahok alam lo, chubai ta thekthe lapen neli India Constitution atengsi neli ke klem ponpo. Mo pen pu korte atum ta pulo Hemprek. Alanglitum ke kevanve lapen kehanghe chotlo, BJP sorkar aphanta rat atum pahai-etlo. Kevanji a-Hemprek te alangtum ke kevan-et nangpo. Athe labangso a-Hemprek ke pini penap alam chot kalilo. Ha, alanglitum kechepahaiji po ahut ta development pen chenglok Hemprek aphuthak ta alangtum ningje ponbomlo. Seta non ko-an a-develop ne develop le ne labang neli chinidetlo, non neli kevang ta gari chevan un-e jo, ha tovar ebeng bigang ko. Nangkonglong ma nangkonglong un-e. Kopusi nangli kepu lahai alam ke keningje thabre mati. Nelitum ko-an ne Congress kedo ahut keklemlo mati lahai. Nangli kopilo lahai nang keningje thabre. Rat aphan pilo nangli lahai alam pachobere. Kachingthur avarsai ko-an nelitum Congress pen keklem. Nangli theklongle ma? Kachingthur avarsai ave pu neli pupe. Seta kelele adim ke do-olo. Athe ke neli gari ta chevan un-e setlo non. Lale nanglitum ta chinidam ingon. Neli kepudamji ke anpar ke pu thekthedetlo lapen Hemprek alam puta nanglitum hai-etlo ke ningkan krepho. Nangtum MP chosi atok ano, dak Karbi Anglong chot kali, Assam India angbong si sob Congress lo, la-anta halason ni nangtum ta Hemprek ke rat aphan chongthuidetlo, nanglitum klempipedetlo. Nelitum halaso ta Hemprek ke nelitum hanglo mati. Kopilo na? Jata apor chelanglo nang, athe ke mo pen alanglitum ta pulo. Alangtum anke nutin laphan le tangka hangdam seta alangtum anke majok matan na pupe kipi ma kipi pulo. Asa labangso apreng nangkachehang asonsi rat aso ke dambomlo. Athe ke alanglitum aphan kepahai tang pen apotsi lake pinangji ke alangtum autharai lo. Lapusi pini nelitum abang ke ahok alam si thanlo lapen ahok akam si itum klemlo lapen kehailo pu tangte nelitum keklem pivekpo lapen itum ke ahoklo, tangka maha pen le kipi puta kali. An ajak keding ta bang methang rong aso chirung chirik pensi kevang, lasi nelitum keklemlo. Apotsi nelitum ke akeklem dam amu abang ke nelitum ke thang adai areng ta ave. Lapen rong aso, tribal a Sixth Schedule arat, inglong aso arat atum an aning kehang kepepleng piji aphansi neli labangso asong pen thurdunlo lapen neliphan nangpahai vek pupu neli ning kethe do. Lapen neli ahok kehailo tangte neli la Hemprek aputhak, neli la klem pivek pu aphrangsi keklemji ke lahelo. Tangte non abang ke kadokave chut chipu seme tang-elo apotsi si nanglitum la kevang atum aphan seme bangkethom a-candidate atum aphan seme nanglitum aphan kerupi arpiklo, si neli nangli kechopha ateng pen nanglitum dak nangpale pamepo lapen nanglitum aphan akarju pen nanglitum kadokave alam seme nanglitum kachethanpo seme nanglitum aphan kerupi arpiklo, si pini a-video abang ke la-ansi ington pon kokpo, si non abang ke lapu-ansi alamthe ri pon chekpo, kardom.